Ngapain sih berdua dia? Set, abang lagi ngapain, Bang? Kita ngikutin bae. Kita lagi ngopi. Oh, kopi. Ada temennya kopi. Apanya? Terus kalau kata Bekasi mah groyok. Tahu nggak yang groyok? Loh. Nah, Mana lagi pada ngapain? Ya itu bocah groyok namanya. Kalau bahasa Indonesianya kumpul, tapi bahasa Bekasinya groyok, badang groyok. Kata Bekasinya. Groyok itu ya itu bocah pada kumpul, orang pada kumpul, pada groyok. Tapi nggak jelas pada ngapainnya. Tuh, namanya ngeruyuk kopi. Tuh, ngeruyuk lah. Kalau nong groyok. Tanya, Bang, groyok lagi pada acara apa itu, Bang? Bocah pada groyok syuting buat sekolahan masalah sejarah. Kalau kita mah ora ngerti sejarah. Kalau memang bocah pada sekolah mau pelajarin sejarah. Dulu mau kita pelajaran kita sekolah dulu PSPB. Iya. Sekarang ada nggak PSPB? PSPB apa ya panjangannya? PSPB pelajaran sejarah bangsa. Ya, bangsa kayaknya apa ya? Pelajaran. Pelajaran sejarah. Heeh, pelajaran persatuan sejarah. Bangsa-bangsa, PBB itu ya. Iya, PBB. Bayar Pokoknya pajak. Sejarah deh. PBB. Iya, mau bayar pajak ya. Pajak udah bayar. Belum. Ah, melin. Udah bayar bayar. Kalau katanya mah kudu bayar bae, cuman emang belum ada duitnya. Sekolah ini apa ya? Sekolah. Udah ada sertifikat mah. PBB belum ada lah, boleh ya. Ya sekolahin, kalau namanya di sekolahin mah anak sekolahin biar pintar. Emang kata itu dengar katanya, terus katanya BPKB apa kita sekolahin, katanya begitu. Iya, di sekolahin itu mah Itu sekolahin. Maksudnya itu maksud sertifikat kita BPKB di daerah sekolahan apa gimana sih gitu? Kita dari berangkas itu Oh, kurang duit. Oh, tukar sama duit. Nggak enak kalau begitu begitu ya. Sekolahin beda sama bocah ono di sekolah beneran. Oh, kalau beneran. Iya, makanya sekarang dia lagi pelajaran masalah sejarah, dibikin video. Nah, ini sejarahnya mengenang sejarah apa nih kayaknya? Mending tanya langsung ayo. Tanya langsung. Ayo, kita bikin apa? sejarah apa, Neng, gitu. Ayo. Ayo. Belajar apa, Neng? Oh. Gitu. Ini pada ngapain nih? Minum, minum. Katanya ini ya mau bikin film ya? Iya. Film apa nih? Film Cokro Aminoto. Artinya apa di Cokro? Guru bangsa. Oh, guru bahasa Cokro. Kalau Cokro, cokotan apa gimana bahasanya? Cokro Aminoto. Oh, Minoto. Orang kaya si Cokro. Iya. Punya mobil. Iya. Ayam sedan. Ayam burung prit punya dia. Nggak tahu deh. Kayaknya burung. Ini namanya siapa? Zahra. Apa? Zahra. Burung dara. Zahra. Zahra. Sahra. Zahra. Apa? Zahra. Sahla. Iya. Shala. Iya. Sela. Iya, masih pada SMP ya. Iya. Sekarang libur ini. Iya. Ada yang nyengir kayak udah gading. Ini siapa namanya? Mas Aisyah. Baik, tinggalnya Arus. Tinggal di Arus. Nah, jon men loh. Pak. Oh no, banyak kerjaan di rumah. Jadi jonjon rumah bocah. Mau ngopi berdua ini, Bang. Balik, balik, balik. Jadi jonjon yang main mau bocah orang hidup pisannya.